Hwnkhe khajang tatai buksong Agartala ni lucky gift coupon 3:30 o result rwsinai. Ready wngma khe norok naina hwnkha hwnkhe live eko yang setup khlai tongo. Swrang Sati channel o norok live naisidi. Swrang Sati channel no naisingwi tongdi tei adha ghonta ni pore 3:30 o hwnkha hwnkhe live suru khaisinai. Yang borok already phai paijak. Ticket close wngkha. Ticket close wngkha. Hade, yang phai di. O chini live channel khulokna hinwi je live chalokna hinwi mani abo cancel wng thangkha karon o abo tei kaisa, abo ani rono rwna hinwi tongmani hwnkhe ang yang stage o tongnai ba hwnkhe ang chalokliya borokno rwi rikha. Tabuk joto nai naidi Swrang Sati channel live rwnai jotono page khulok nai page Swrang Sati channel oro nuksinai. Hwnkhe naising tongdi janja ticket ta khibidi yago twinai number nai tongsidi mwda mili miliya. Hwnkhe jodi milikha hwnkhe ani number phano call khaidi sabni nangkha ani WhatsApp o bo text khaidi. Screenshot bo ri rohordi nongni lottery ticket jodi nangkha hwnkhe ani number 8731090834. Tabukni bagwi aswk nung sinai jotono hambai.